Комсомольски районӗ кӑҫал тӗрлӗ районти, хулари, регионти хӑнасене йышӑнма хатӗрленет. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта Республика кунне тата муниципалитет йӗркеленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв тӗлне мӗнле ҫӗнӗ объектсем уҫӑлӗҫ, районта пурӑнакансене тата хӑнасене мӗнле уяв программи кӗтет? Кун пирки «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр.